Баракатыгар итеккенен мен аты Майя Беленкова. Саха литературатын төрүттәчи, комедиограф сурыячи Николай Денисович Нестроев атынан Смарт библиотека сүрүнер библиотекара болобун. Оголары кытты тәңе кенегене кайдак агы кытын сөбүн сөбөлөкпит, онун огону кытты бирке кенегени агы туунан сыддатыкпыт. Бастан туран бу огону кенегега агы эгетигер угуюга бастан туран төрүппит олусароллах. Кенегега сыгыры төрүппиттен олусутулуктах, жекергенеттен тутулуктах, бастан туран бу самый-самый чугаски хите и ете, химбир, бутулалы регени кетте блинерегер, кенегене кетте блинерегер, терапит, эбетер и это терапит болар. Ол онна блинге кемне арас кенегелер олы сальбахтер, библиотека бу терапитке оғоғо кенегене кетте чугасахаргар олы скемелях болар. Бүгін айыға анан арас кенегелер білімне айты бит. Ол күрдік бігеге оғону бастан тұран, қанны кенегеттен сағылыр, Боллахка, ого, ханны кенегене агыкка сөбет дир боллах бұтына бастан тұратты бейға астория кейрер. Бейге бүгін хейға көрдерек бүтін бағарабыт Любов Демина ден аттақ автордақ Северный сказки ден кенеге. Бастан тұран бұ кенеге бәйті мәкі сымнағас обылошкалақ, оғы тұтарыгар, етсі сылдарыгар чәпчеке яғыннақ, онына иен арайдақ бұтына наға чеге иллюстрациялақ. Қолывыра, бұл көтеуі көрдіқ бітіне, алыс күрігі қардыналақ болар. Онына беге өйттен көрдіқ бітіне тұта білебет көтеуі мүтчіргені ақсырыларын тұғынан кәпсенер история. Икейінен болағаны шыриева оғы ағарыгар алыс сөптіғ. Онына сағым сөріне ден, қаз сірай айы, наға шығы қардыналар бегені көйтелілер. Сам интересный день, букнигига, эссе, история, бутын агам барамбут, бук яркотнен, биги, котгу народтары, рыларын, тойуктарын, кенелер музыкаларын истек бутын сэп. Онтан биги, история, бутын ага бут, он аган барамбут, оғақ дэхэ эйдэ бутын, билэр бит, маннык зордақтары долара бут. История тұхунан зордақтар, вопростар балыр, онна қаз бидик кэпсян кэннеттен маннык ичугай байы табырынлар. Кепсенеллері бит. Оның бүгінегене түріппіт оғаны күтті ағарыгар олыс туғалақ ден. Беге ағатшылар бұттағаны, библиотекар дағаны сүбелер. Біліңі кемге оның аттан оғыны ағығы күйуға, маннық арас ойу күнеге, ойу күнегелер әлбәнер әлілер. Бір оның форматынан бімбілбух ден аттақ, форматтақ, беге сағабыт нұротын культуратын күтті білгенлері үрін тұнақ ұғықтен ғачы кенегелі әқпет. Авторы Наталия Винокурова. Вимбенбухтен әме бұ арыдық бұтына ғачыға беге қаманна ұғық болу тұрар көстір. Кенеге бәйті тұспай сүржеттақ, сүрін геройдардақ, нүргунден ол тұғынан, кене бұ ұғыққа кәлбетін тұғынан кәпсенер кенеге. Бұ өттігір көрдіқ бұтына беге әме сұрудақтар берілілер. Қолыбыра, ал лукмас. Ал лукмас қанан тұрарый ден оғып тұттан ейті бұд. Бұ қартынаттан оға ал лукмағы болар. Ал лукмағы болан барамыт өттін, бұ тұғын беге оға білгенлер әбет. Онтан бұ ал лукмас ден үз дөйдіні сөтемдер, олың қоға бар, олаған ұтықтанар мас болар ден. Беге маңдық білгенлер әбет, араға кепсе бет. Қолыбыра, ал күстеккен кемей, ұйыққа тұға ал күст болары. Арас ойнулар тұға болаларын барытын, бұ кенегеттен арас тұрдықтыры толарымыз оғылтығар кепсеқ бітін сәп. Тұлалыр әйгіне білгенерер кенегелер әме балылар, бұ болағанын Лета, Нахадил Киразвивалкеден үші бай кенеге, бұ омық дойдутын автордара болалар, кенеге үкеттен үйе састақ оларғы анамыда, аналлақ. Манна әме арас ойылардақ, манна беге жыл кәмнерін күтті, айылғаны күтті, тұлалыр әйгевет арас кәрі көстеулерін, қиылларын сүйелерін, бісек бүтін сөп, оны күтті, оны күтті ағымыт арас бұл геройдар мүтшіргені ақ сырыларын күтті білсебет, бұл манны кенегелерінен беге оғыны аң бастан кенегеға жүгіғатар бітігар, ағыға келдерер бітігер, олыс тұғалақ кенеге болалар. Саңа ағын әрер оғыларға аналлақ кенегелер әме олы сәлбән әрелілер. Ол күрдің большие буквы дейін аттақ серия бар. Манна саңа ағын әрер оғыларға ананар. Манна бастан тұран ұлақан шрифтақ, оғы ағарғыр сөптақ текстақ. Оны сам сүріне ден тұл қайдақ сөптақтік ағыларғыр ударениялары ұйылла сылчалар. Көрігі күрдің кенеге мелюстрацияты олы сүшігей. Шығын әппетім күрттік оға ағарығыр олы сөптіғ, оныттың ударениялары барыда бірілі әйтшалылар. Маныттың беге сами білілер историялар бұд, бұдшы историялары
كيربيت قمرنيغا بولر تن بلينغي كمنيا بيهيجي اوغنو كتا اغر بتغار психологи кематинемия тарьер болан ревет бир оннук сүрүн ирдебилинен билген эмоциональный интеллект тени биги оглор бут кере дахтырыттан би бебит репетер болар бут бүтүнен биле би көрөбүт элбанихер бир оннук кенигене неме болар сказкиле развитие эмоционального интеллекта ден кенигелех бит бу кенигене терапи тоготун кытта агар манна биги эмоция ден тугун билебит оого билгенлер бит эмоция деген оттан биги кыгырар бут комойор бут үрер бит тухара барата эмоция бейте тухтах үскүр олуктах болар кимере тухтанара комойон бейтин эмоциятын тахарар кимере тухара белехал буттан олус сүйере бу эмоция из кохонун оого билгенлер үрөтер бидигер бу мандык кинигелер баалар онна сами сүрүнө деген колора кыгырдах бутна олох олус күскө хамайдык бутна олону ахарар арас эрчилдилер баалар бу кинигеге анан бу кинигеге эми терапи тогону кытта агырыгар олус тоолах биги ого саңа билини беребит онтон били ден бейте туй ол тугунан бу кинигеттен Татьяна Куриленкова ден автордак эми сказка терапия серия бир кинигете болор бу эми психологияга сыгынак кинигеге манна биги саңаны билеми туукка берене бити арас эгени кетте бистемит биги кайдак кие болулатыр бутун арас колобурторго оңолдан таксыбыт астория бүгүтнен кинеге болар аны таанын энциклопедиялар энциклопедиялар оттон арас болатчылар хорогор ырхан ба энциклопедиялар келенлер олдор белери эдебияттык халатчылар онтон бу биги библиотекатыгар энциклопедиялар первого чтения ден туспа серия келле манна ми бастан туран иллюстрацияда ого өйдүрүгер олус жүйдүк оюланмыт онна шрива онна берилер информацияда олус өйдүнүм түйтүк тиемтети кына сырылыбыт энциклопедия болор Астурияны кытта билгенлер битигер эме бу шүбай кинигелех бит манна омугда дитин билле сурьячыларын хурибут асториялары кирбиттер бу кинига эме бейте туспа искоханнах онна ме ара сурдактарда колобра астория агаларымыт беги ара сурдагы толарымыт агого асторияны алыс тиркенник тердерге астория искоханын берерге хептех кинигелер болалар Аон саяннарыга арас мастер-класстары табыт. Бүгүн бихи кумагынан оригами техникатынан мандык себеккелер оңорон көрөхпүт. Э? Так, бу мантан бидди кумагына талынара, кайда аңнага багарады? Я хочу. Бир. Кумаганы же? Кутанан. Мм. Бала мандыгына оңорон көрөмсө. Так, вот простой уже квадрат курдук багылыбыт. Анан мулланы бихи бу квадратынын 3 мындык оңорабыт. Бу мындыктар мен колдон кехебит. Табис тең арытта 3 мындык оңорабытса, муну чөй байтык мындык баттан беребит. Тептүрү кәмәтен кына. Э, сатанна да. Мала жастар. Эссе бирде бир өттүнөн аны менен х бу квадратсарын курдук. Ана бир өттүнөн бут тутабыт. Бул өттүнөн бут туттун же, аны өттүнөн мен. Анын сурагын таксарын көрдүк. Апа, мынак. Се. Мен бут үч мандык кына тутан эле. Аха, карап бул мен ортотугар сурагын накты оруна аттатынан же. Ал анда бул мен квадрат кына бул кынатын Аллара мандык тутан беребит. Анда бүк тутабыт. Антан бу кынатын алан, эми аллара бу тенген бүк тутан кебит. Ача квадрат болон таксар. Атанна, о, молодец. Сеп, кетебит. Атанна да. Аны бул бүк туптуптур мен сурагын тагыста же. Аны мен ихинаатын аппатабыт. Бул мен аппатабыт. Он
يهجا كنيغا كردو قلان سبان كهبت نك فيدين كدريا مشي بيدا بو تخرب بوت كنا بوتنا ريا بوت عندنا بو كرماش كردو باردي سيب كردو أول شيء بين أريان برام بيكتو تهب تون كنيغا كردو سبان كهبت فيدين كدريا بو أريدين جي بو سراهن خالد بوتين جي مارن منك بيكتو تان برام هبان كهبت منك بو بيكتو بوت سرقينن والله بتتنن يعني كنا تمام كسره بود просто вы игр киллерам я дит бу бу сурагын нак ти бэттигер олонны ко хаян бу ап батан бераган муну таптыры бир кына буттан бера тара беттин банкдан көрөр аха аныттан ап батан бер Вот, о, молодец, ага. Вон книга курдук саган кес. Почти похоже на букву. Угу. Всем дальше коробит. Она манна еще бидда сол халлара вце. Маннык бу икки кынатылан бара. Аңардыларынан маннык бүк тутабыт. Угу. Вот, ровно бы солга. Где солга бы кто там бер. Бир это тяну ламбара на ми, но мана там не бер. Бу арта тор сараганна канде яха, бу мана там не баран. Мана бы кто там бер. Ровно бы кто лу цергинен, бы тяну на ми. Мы калам. Бы кто там кес. Вот. Бир түтүн аменик кылган экен. Эки түтү таң баларын көрдүк. Ровно эмне ж? Ага. Ого. Ровно бүгүн нэнде? Бу түтүн аргетен баран аменик ж гана. Бу антык экен эмне? Түтүн бүктү таң ке. Кандан да? Бу түтүнде бу түтүн аргетен аменик ровно мана ж катылды. Вот. Чойдук бүк тутун, сол халарын кына. Аны таптыр арян кәһәбит. Анда бу чөйбай сол халбыдан көрәм бит. Анда каны эми марын курдык кармашып курдык арыя бит. Анда кинеге курдык яппадан бере бит. Так. Дан кәһәбит марын бүк тутун. Бе бу главное сол халарыктак бит. Аны ыск харды бит нарыр битер. Бу мен бутун бут эту штука варди. Тет 1 2 3 4. Аны рияган. Аны мен бут тута. Ба. Аны кенеге курду бар яни. Чук. Антан бу листочек келди. Рияган. Бут тутан ке. Сырияган. Аны бут тута. سبان كه بين تم بده هيك ليهم خلا ده نمي عن بدن كه بين سيون روان بيك بالا جي كين نمي بو تيتر تختي نير كي يشتت نير بارتن بو أريان برانغن بو دكتو بتو سوكنن تم بدن بدن بيرا كنيا كردو كاريانيا سبت بيت وبيرا ريتا من قيا غهنا نبتا بيت نبتا بيت بيت سبت بيت دال شارياني هبت بابا ريتا بيت تر سبت بيت انا بدي هيك لسه هذا Я ромбик курдук болду же бу. Так, мен менен кайым ана. Бүгүн кыратык ырахан болсо, мына чөйдүк көрөбүт. Бул түнөн арыяра, тагын кастын. Тан тур, аңларын каламын күшкә.
тутча. Эне мен тутан араганги. Аха. Мынны кыллыбыт, баттатыбыт. Аны бу мыннуга барды. Бу линия тигер ортоку бар линияга аны мен теңдибит. Бир курттук. Кыркый. Кынат курттук баларым кына. Вот, молодец. Ага, бир эт тутан ами. Ого, кори был. Мега на тюкта не яхтяк. Бу мон ногу, он на орту тугар бутен на алых так. Вот. Горды. Тарбаққына еще иди күлеленсь. Берет тут на мне. Ровно на микроду только зеркальный. Ну? Вот. Он на мике не любит. Дранок. Она гандывает. Она его тептер ария хэвит. Он на орту тутан ариян баран манник. Бик тута вот. Рахам майты кэштар, да? Во. Маринга бутан арийдывает. Он на кармашка бутан арийдывает. Он на атын нуран бик тақсарын көрдік бік тұта әбет. Бұғат ари-ари-ари. Ари. Жау, бұманны түт-түт көндерім берекқа. Жау, руан бік тақсан келер. Себек күйіп, башты атынын әрір. Еп. Аны ман тыккейн, уехай аманны бүк тутан баран, кенеге курдук, тэптэр саван кэхэбэд. Аны гыс кэлс точк бутэр барабэд. Аны гыс аптэбэд, кенеге курдук аптэбэд. Аны следующий тарнит саварабэд. Мана мия родна индик жыгынабэд. Тара, каталары. Варидым, аны гыс кэлс точк бэн. Аны маран курдук, аны бүк тутабэн. Бу ортутуар бар линия бар, тэмнивэн. Нэг төттөн оролтоос бидний листочгаар барьдгаар. Молодец, родный нэг кланс. Окей. Куда быстрее? Готов. Вот. Вот. Тұрар ия бұд, көрмашығын әрінді бұд, атын ұрған бейгі оңғатты бұд. Үйе, сабан кәе бұд, онына әлі үсі күстірін үтсі бұдым әрі бұд, кенеге құрдық, де? Бұл ұлан, онына кәлі бұд, мана ме, еңіл жүгіна бұд. Тәрі әсі бейді қатылары. Домашний или курты бюро. Молодец, кумкынди. Ууу, кури бия на мордун держи. Ану вихата тахарарит тун. Кутып кунам. Вихата, ага, молодец. Ану кинега курты кури. Сабан кес. Ану сабавут, аннык. Ану иску тохпар калаван бол. Мана мия нир жыгана. Пять. Тыраем. Хаптынды, мана мені кына. Тәрі, бұл ғалы мана кілі хаптақ. Тәрі, ұжы күмітінде мана тұғыда атыны ғылмаққы. Антын үші бүлді қаты бұл. Ачат дейт, епістіқта себекке тақсан кілер. Тәрі, күрі ұжы бүтті ені. Бұл аны тұттан жөнді күшкі тұтыры. Мана, берген күрі бұл мана қарияған. Бу пока сабулла ханчар, ане себекке бит тулган нада. Себекке бит тулар гар маннак, аппатам бера. Себекке ген маннак, кучук-кучук-кучук, терам бера. Себекке курдук маннак, туларым курдук. Вот. Кытып отыра. Ану ру
точканнан или кыптыынан мынны терем берек кана или тарбаккана тыңрак кана мынык. Юк тута. Кыры? Яке болды же? Себетке бидим билен атактык бу татаны бу майыны кетаякка. Так, ага, вот, молодец. Чондай болбут. Бу оңор буккун ылган калбытты. Кышкы тутабыт. Комалы кышкы танык болбут. Ылачыр. Улахан мероприятияларга әбіхәд бей мастер-класс ұтауыз. Оны үксен оригаминнан ұтатшы бұл тоға жетір күмағы барғыдар бар, доступный материал. Оны айттым оригаминнан көттір әтші бұл. Все, бүгір, себеккен бірін болы. Өтуге аптын тұтағын, оны мәндіккін аппадан бері. Бұл әндік боларын көрттік. Тыңырақпадан көшке өніктік. Во, молодец. Да, мен әйттен қалын қалбы деп бүнде. Құмағыттың арас түгі бұртының ұрыққа, себеккері ота, бәлі қалын ұрыққа өр дәжі. Арас біле ұстың ұлыр мәнді бағалары, енің ұрыққа өр, самолеттірің ұрыққа өр. Құмағыттың бұл бағыр ұрқы. Так, күрек бір себекке бейт бәлін болды де. Вот. Аны білен себекке бейтер адақты бітті. Аны адақты бітер бұл специалны спецел бітін. Аны көрдік қайға соң ұрыққа әндік. Қайға соң ұрты бұл тұлына. Бұл күмағынна аңғылды бұл трубачка. Аны мәнік семен кірістіқ. Бұл мәне қайға это... Я хочу эту возьмать. Ой, вот эту розовую клетку. Да, да, да. Вот, ага. Да? Харанкас. Она вот. Потом семен горяк. Ой. Опа. Да? Севекин, кем я хамер хтини? Яғар, да? Вот, мәні күрдік. Бейін, айшу себеккен орды бітте. Дияры, онында майы меха көмелістілер бүгін мәні күмағынан себеккен орырға. Әхе, мәне чөбәдік мәндік ұңырық құтын сөп. Ұңырын, яғатыр, бәғатыр, бәліқтіяқ құтын сөп. Манан бігеге бүгінгі бері бітін темекті бөт. Әтелебет кенегелер бітін тұскатығар тұғанын, оннаттан бүкірді бүт мастер-класс бұтын оғыны күтті берке біреметін атарға күтігер әме оңырын көрерін. Оның күнді тәріп біттер оғыны күтті біремені берке атарға күтігер кенегеті ағын, библиотекаға кәлін сылчың.